Yog ces niaj hnub tuaj zaum zov npua li ntawd xwb. Cov nyuam npua mas muab thaij hauv no saib zoo li ntawd tab sis thaum pom kiag tus npua mas rog rog kawg li cov nyuam npua ntawd na thiab poj ntsuab ntawd. Rog tas tas tab sis thaij li no zoo nkaus kuj rog tsis heev os, ces thaum pom kiag mas rog tiag tiag li. Pog dawb mas rog tiag tiag los pog dawb. Tsis tau puv, cia kom puv zog. Tus pog dawb no nws yeej tsis noj qhauv na, nws laij nws li no xwb tab sis cas yuav mus rog tas npaum li, ntshe yoog kuv lawm as, ntshe yoog kuv thiaj rog li kuv tus pog dawb no. Nrhiav chaw pw nkaus xwb na tab sis rog ua luaj li, yoog tau kuv tiag tiag li lauj tus pog dawb no. Pog ntsuab los thaum wb yuav los mas yuag yuag, kuv ib leeg kuv nqa, kuv pem tuaj rau nram no kuv twb nqa tau, es wb yuav peb tug. Yog no rog tsis rog wb tua ob, wb muab ob tug tua mas ob leeg nqa, ob tug txiv neej nqa twb nqa tsis tau. Rog tiag tiag li thiab pog ntsuab na.